2009 сылтан эдэр ыалы дьиэнэн хааччыйыы программатынан бу оройуоҥҥа Молодежная диэн ааттаан 26 эдэр ыалга уһаайба түҥэтиллибитэ. Ол саҕаттан уота тардыллан, суола оҥоһуллан, онтон быйыл Саҥа дьылга дылы күөх төлөн киириэҕэ. Саҥа кварталга эдэр ыаллар Кылыяровтар ааспыт сылга уһаайба ылан, балаҕан ыйтан саҥа дьиэлэрин туттан саҕалаабыттар. Дьиэ холлоҕоһо бүтэн, улахан үлэтиттэн муосталаннара хаалан турар. Биһиги 2009 сыллаахха ыал буолбуппут, түөрт оҕолоохпут, икки уол, икки кыыс. Биһиги дьиэбитин былырыын аҕалаабыппыт. Онтон быйыл бу бүтэрэ санаала сылдьабыт. Газпыт киирэр буолла. Ата аҕам көмөлөһөр. Ханапаахыга көмөлөспүттэрэ эдьиийим, ийэм. Онтон манна киирэрбит буоллар кэҥиэ этибит. Үсүй буолута оҕолорбутугар бэйэбитигэр даҕаны. Икки этээстээх 82 квадратный метр иэннээх дьиэни кэм ирдэбилинэн толору хааччыллыылаах, истиин-тастыын тупсаҕай көстүүлээх гына оҥостоллор. Онон ыал аҕата сир тоҥо илигинэ сиэптиҥин оҥорон бүтэрэн эрэр. Кынным хайаан проектаан оҥорбута. Аймахтарбыт, бырааттарбыт эдьиий туох да бу убайдарбыт көмөлөһөннөр оттон хайаатыбыт. Оттон үөһэ түөр хос буолар, аллараа түөр эмиэ икки хостоох буолар. Газ киирэрэ буоллар тыһылааспытын киллэриэ этибит. Отуну уотун тардыахпыт. Оттон быйыл киирэ аллахпытына эһиил олбуор иһин туттум. Буор куттара манна тэҥнии түһэн бараммын. Уопсайынан бу сылга улуус киинин иэнэ 4504 сылай аҕыс гааннан улаатта. Анал бырайыак оҥоһуллан, бу барыта уһаайбаларынан быһыллан, биирдиилээн ыалга уочарат быһыытынан дьиэ туттарга, олохсуйарга ананыаҕа. Василена Федотова, Евгения Брахов, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.